السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واشكروا لي ولوالدي. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè abdhina hormatè sadhâjâ para pengurus dhâri ca-kanca Nurul Mustafa. Kong-langkong salèrana sè molja Al Ustadz Kurnaidi, bân jhughânan ca-kanca hadrah ka'dinto, bân sadhâjâ sè nolongè è dhâlem berjuang di bawah naungan Majelis Shalawat Nurul Mustafa. Malar moghâ kita sadhâjâ ngaollè barokana para ru-ghuru sè ampon amakon kaulâ ajunan untuk mabânnya' maca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu hadirin sè abdhina hormatè, saporana ta' bisa abit-abit karna ghi' buru jhât dâteng dhâri dokter ghi' ya. Ècapo', sakè'. Dhâddhi, para rabu hadirin sè abdhina hormatè, alhamdulillah, kèng abâ' ka'dinto ghi' todus ka bângatowa. Dan ghulâ ghi' buru pon ta' entar ka kanto, kèng enga' ka abâ. Abâ engko' tèka alakè sakè' ghi' pagghun morok. Padahal abâ abdhina ka'dinto 14 taon songkana. Ka'dinto dhâlem ngangghuy infus ghi' pagghun, abâ ka'dinto pagghun morok. Dhâddhi bâ-abâ'na bâ todus dhibi'. Todus ka rèng towa dhibi', ta'? Dhâddhi hal ka'dinto para rabu hadirin, samoghâ sadhâjâ dhâbuna Ustadz Kurnaidi ghellâ'. Malar moghâ sadhâjâna para ulama ka'dinto è kèyaè pangasuh pesantren, malar moghâ èparèngana kasehatan sareng Allah. Èparèngana lanjhâng omor. Karna para rabu hadirin, mautul alim ka'dinto, mautul alam, mautul alim. Sèdhâna orèng alim ka'dinto ghi' rosakka alam. Èlan dhâbuna para ulama, para rabu hadirin sè bâdhân kaulâ hormatè, mon la ulama rè la bânnya' sè sèdhâ, bhâkal bâdâ'â pamimpin èkoca'è ustad ghun pèra' karna penampilannya, tapè abâ'na ka'dinto ta' andi' èlmo. Fa aftau bi ghairi dalilin, berfatwa apa? Dibudin tanpa ada landasan agama. Nè' sakonè' haram. Nè' sakonè' orèng entar kobhurân syirik, maso' naraka. Maèn dik-syirikan malolo. Lagi dhâddhi dibudin seppè kè sorghâ mon dâ' iyâ rè, Pak. Jhârèngan arèm-kèrèm Al-Fatihah ta' dâpa', can sapa, can? Jhâ' sangkèng abâ' la marè matè, ghâruwa pangoca' ta' dâpa' mèngghi, jhâ' ghi' padâ odi'. Ngoca' ta' dâpa'. Nga' samangkèn ka'dinto para rabu hadirin sè abdhina hormatè. Beliau-beliau almarhum Ki Sufyan Miftahul Arifin, beliau ka'dinto sempat abdhina nèngghu neng WA kèrèman dhâri para kèyaè, anapa ma' èpabâjâ sholawat nariyah, malar moghâ kaulâ ajunan sopajâ matè è dhâlem kaadaan husnul khotimah nèka sè palèng penting. Bahkan bânnè ghun pèra' nèka mon neng è lafat sholawat nariyah. Bânnè ghun pèra' husnul, tapè ngangghuy wa husnul khawatim. Napa bhidhâna husnul khotimah bhâreng bi' wa husnul khawatim? Mon husnul khotimah ghun abâ' dhibi' sè matè ngèbâ iman, tapè kèng mon husnul khawatim sampè' sakaluwarga ka'dinto para rabu hadirin èparèngè rejekkè husnul khotimah. Karna kadhâng saporana bâdâ'ân sè ngoca'an kadhâng, "Arapa jhâ' sholawat jhâ' bânnya' ma' ghun ngangghuy sholawat nariyah malolo." Jhârèngan sholawat sè laèn bânnya' la sè ngoca' nganè kabiyasaan ta' toman maca sholawat. Ghun metta malolo. Lagi. Sholawat napa bhâi bhâghus, tapè neng è kalimat sholawat nariyah ka'dinto bâdâ kata-kata wa husnul khawatim. Ya Allah, padhâddhiyâghin abdhina, na' poto abdhina, sadhâjâna ka'dinto dhâddhi orèng sè matè dalam keadaan husnul khotimah. Karna marèngès para rabu hadirin. Belum tentu nga' sè neggu' mik nèka bisa matè husnul khotimah. Belum tentu. Bânnya' para rabu hadirin èkaterrangaghi è dhâlem kètab, orèng nèka ibâdâna mapan. para' sèdhâ'â kalowar dhâri aghâma Islam. Bânnya', kan? Bâdâ jhughân para rabu hadirin, èjellassaghi è dhâlem kètab orèngnga ta' mapan. Tapè kèng abâ'na ka'dinto dhi-budhina èrejhekkè'è, pas lebur ibâdâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ kaulâ ajunan èrejhekkè'è jhughân. Èngghi abâ' ka'dinto sè ghi' bâk rang-rang ibâdâ. Malar moghâ ta' èpasèdhâ sabellum Allah, sabellum kaulâ ajunan hobi, èngghi ka'dinto ngajhâlânè parèntana Allah. Mèlana kaulâ ajunan kong-langkong para pemuda sè bâdâ ka'dinto. Ka'dinto bâdâ sala sèttongnga dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, bâdâ rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Pemuda yang dirinya mu'allaqun akan mendapatkan naungan dari Allah. Andi' ana' bhâghus nèka parlo, Bu. Èngghi, karna andi' ana' bhâghus ka'dinto bisa ngangka' dârâjhâddhâ orèng seppo. Èngghi, bânnè ghun pèra' orèng seppo bhâghus sè bisa nolong na' potona, dhâbuna Kè Zaim ka'dissa'. Tapè ana' sè bhâghus ka'dinto jhughân bisa nolong orèng seppona, naudzubillah min dzalik, mon orèng seppona bâdâ neng è naraka. Mèlana nyo'on, kaulâ ajunan para rabu hadirin laèn mon enga'è kèyaè ka'dissa' para rabu. Enga' Kè Zaini Mun'im, enga' Kè Sufyan, ghân dhâri bângonanna bhâi la. Dhunnyana èbâghi untuk aghâma, tenagana untuk aghâma. Bahkan Kè Sufyan ka'dinto dhâbuna malar moghâ kaulâ ajunan rejhekkèna jhughân. Beliau ka'dinto ampon aghâbây masjid, 90 masjid, ya. Kuh, padahal ibâdâna nga' ghâruwa iyâ nèro Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ka'dinto pernah èpanglo bhâreng bi' Siti Aisyah. Jeng Nabi, panjhennengngan ka'dinto pon pastè maso' sorghâ, karna sorghâ jhâ' tercipta dhâri ajunan. Ma' pas ajunan ka'dinto ghi' lebur ibâdâ malolo. Jhâ' sangkèng neggu' sè neggu' emmik. Pas ètemmo, jhâ' sorghâ. Boh, mantar ka Nurul Mustafa, tèdung bhâi la. Nèka kan? Dhâddhi, para rabu hadirin, Nabi Muhammad walaupun ibadahnya luar biasa, beliau ka'dinto èberri' jaminan sorghâ, bahkan bisa ngajhâk orèng ka sorghâ, tapè ibâdâna tettep Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto jhughân luar biasa. Mèlana bâ' mon terro dhâddhi orang luar biasa, amaliyahnya juga harus luar biasa. Èngghi, terro andi' ana' mapan, maka kodhu abâ' ka'dinto para rabu hadirin berusahalah untuk pamapan dâ' ka Ghustè Allah. Mon orèng mon pon mamapan dâ' ka Ghustè Allah, napa polè lèbât neng è sholawat? Abâ'na ta' pernah mèrri' kabhâghusân, iyâ bâjâghi senneng. Lerres èngghi. Kaulâ ajunan ka Sunan Ampel kan ta' kennal. Sunan Kalijaga iyâ ta' kennal kèya. Tapè arapa bâ'-abâ'ân ma' ghi' lebur entar ka astana? Leh, karna beliau-beliau ka'dinto selalu adu'aaghi kaulâ ajunan sadhâjâ. Dhâddhi, mon orèng berjuang nèka bâdâ empa', ya. Man indahu malun, sapa sè andi' abâ' andi' èlmo, sebarraghi èlmona. Èngghi? Sè ta' andi' èlmo, para rabu hadirin sè bâdhân kaulâ hormatè, dhunnyana. "Man indahu malun falyatasaddaq bimalihi." Kalabân hartana panjhennengngan ghellâ' kan aparèng, èngghi? Èparèng ka'dinto para rabu hadirin, ka'dinto jelas ka'dinto. Enten ta' èghâbây compo' Tad Kurnaidi, ta. Pèssèna panjhennengngan èghâbây panggung. Lerres, èngghi? Sehingga panjhennengngan dhâggi' sè nyombang jhughân mèlo kèya. Padâna orèng ponapa, èngghi? Orèng alako ka pamarènta dhâddhi PNS. Karena jasanya bagus, ketika ampon dâpa' usia pensiun, pagghun ollè gaji. Kaulâ ajunan nganèka jhughân. Ghellâ' dhâbuna ca-kanca èngghi. Andi' binè raddhin, andi' dhunnya bânnya', ta' ngennèng ghibâ matè. Nah, andi' binè sè dâ' remma binèna mon èdidik para rabu hadirin, insyaallah. Mèla nyarè binè sè solehah, sè glowing polè. Mon solehah malolo ta' glowing, tako' ollè tolèyan. Nèka. Dhâddhi, mon binèna ka'dinto para rabu dhunnyana èangghuy untuk perjuangan, binèna èajhâk è dhâlem kabhâghusân, ketika abâ' matè binè pagghun lebur maca sholawat, kaulâ ajunan pagghun ngaollè ghiliyân ghânjhârân. Ka'dinto saèna para rabu hadirin. Dhâddhi, mon ta' andi' dhunnya, napa para rabu hadirin? Èngghi ka'dinto kalabân kakowadhânna. Abdhina kèya cè' bânnya'an dhusana. Kèng abdhina andi' grup, grup bajingan misalkan. Ghibâ bajinganna dâ' enna'. Èngghi? Mon ngoca' ustad la mè' ta' patè endâ'. Èngghi ketika ka'dinto. Dhâddhi orèng dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad bhâkal dâteng sèttong jhâman, aghâma rè bisa ajhâghâ, èsabâbbhâghi rajulun fajir. Èngghi? Orèng preman, orèng sè ta' bhâghus, tapè kèng abâ'na terro bhâghus, ngajhâk orèng laèn. Èngghi? Dhâddhi aghâma ka'dinto mèlana kan Nabi Isa ka'dinto lebbi senneng apolong bhâreng bi' orèng jhângghâl daripada Nabi Yahya. Nabi Yahya ka'dinto para rabu hadirin lebur ka orèng sè jhât pon bhâghus, ka ustad, ka orèng-orèng bhâghus. Tapè kèng mon Nabi Isa kan polana Pangkatta jhân lebbi tèngghiyân, karna Nabbhi Isa lebur apolong abhâreng bi' orèng-orèng sè ta' bhâghus. Ghi? Dhâddhi, para rabu hadirin, sè nga' ghâdhâng kaulâ matoro' ka ca-kanca bâdâ misalkan orèng atu-tatuan, orèng ta' abhâjâng, kèng noro'a sholawat. Bâghi, jhâ' lang-lang. Jhâ' lang-lang. Masalah ta' abhâjâng ya dhusa, tapè kèng kita jangan menghalang orang lain untuk lebur asholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kaulâ bânnè saporana ghi bânnè nyoro, tapè panjhennengngan mon andi' pèssè, mon bisa, lè-mellè sambi neng bârân pom bensin ghâruwa. Onèng bârân pom bensin? Ya, jhâ' mellè sè andi', kor, mellè kakanna, ro. Kan ghu kan ghi' rèng bhâghus kèya, kan? Abâ'na walaupun menjual diri, tapè abâ'na jhughân ghi' awal-juwal kakanan, juwal nasè' sè ghuring. Kadhâng bâdâ orèng ngoca', "Wuh, ma' bâdâ kèyaè entar ka rung-bârung karo apaan?" Ya, su'dzon kadâ'. Padahal lè-mellè, ya, ro. Mon dhâghângnga laris, mè' pola pas ambu. Kan nga' nèka mè' pola pas endâ' noro' maca sholawat. Kan nga' nèka para rabu, ghi. Dhâddhi, para rabu hadirin sè abdhina hormatè, mon la abâ' ka'dinto, fabiquwwatihi, ta' andi' kakowadhân abâ' la towa, fabidu'aihi, kalabân du'aan, pas. Ghi. Ya Allah, abdhina cè' terro entar ka Nurul Mustafa, ghi abâ' asam urat, asam apaan kakabbhi. Ghi. Ngonjhur ta' napa, ten. Mon ghâ-ghulâ ta' napa. Ghi, ka'dinto para, du'aaghin, ya Allah, Tad Kurnaidi, ca-kanca hadrah, malar moghâ èparèngana kasèhadhân. Kodhu kadhi ka'dinto. Maka abâ' pagghun maso' è dâlem noro' perjuangan. La dâ' remma. Ghi, mon ghi' dâ-ngodâ kadhi nga' samangkèn ka'dinto, kodhu lebbiyân semangat. Lambâ' bâdâ orèng ka'dinto, orèng-orèng nèka orèng soleh, apolong bhâreng bi' orèng seppo. Orèng seppo nèka orèng bhâghus jhughân. Tidur bermalam neng nèka, neng sèttong kamar. Sè ngodâ ka'dinto tèdung, masa engko' tèdung. Masa engko' kala ka rèya rè la towa. Sè towa todus kèya, masa engko' pas tèdung. Ya sè ngodâ ya ibâdâ malolo. Lha nèka orèng bhâghus, asaèng. Di-budina samalem bhenteng ta' tèdung sakalè. Ngghi, dhâddhi para rabu hadirin sè abdhina hormatè, kita èberri' kasèhadhân, kasèhadhân ngangghuy kabhâghusân ghellâ' dhâbuna Pa' Tèngghi ka'dinto. Sènga' matana jhâ' ghâbây nèngghu monteng. Lebbi 17 rè. 17 Agustus, ya Allah, mental macè' kowat jhân. Ngghi, buru bhâi jhân pon ya dâ' remma polè, masa pas ètabrak. Ah, sè odi' neng jhâman sè lebbi malarat ngabâssaghi pokang ajâm daripada pokang manossa. Coba ka jhâman ngan, ya ladina la panarèma, ngghi. Dhâbuna ghellâ' kan sènga' matana jhâ' sampè' nèngghu hal-hal sè haram, karna mata nèka nè'mat sè palèng rajâ. Dhâbuna Kè Malik kan, abdhina serrèng ngèdingngaghi, torè biyân mon terro Alphard matana jhuwâl tong. Endâ', Bu. Apa polè andi' binè glowing. Raddhin, der. Pas abâ' buta, Pa'. Dâ' kadhâng ta' buta, pas buta. Ku, ta' lis-bellis malolo, Pa'. Kan ngghi, kan? Ku, raddhin sara binèn, Bu. Anu, ngarè, Bu, la dinar. Coba tanya, coba. Kok ya la buta satèya. Mon ta' pangoca' dâ' iyâ, ngghi. Dhâddhi, para rabu hadirin, nèka nè'mat sè luar biasa sè èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak bisa kita tandingi nilai ghânjhârânna dâri ma'rifat ka'dinto. Kèng la jhân seppo, ghândhâng jhân rabun. Sè ta' rabun rè mon ka pèssè bâ'-abâ'â. Cè' paddhâng. Rèng binè' raddhin bi' jhubâ', ora paddhâng sareng. Mon teppa' ka pèssè mèra biru paddhâng ghi, ma' ka sè laèn ma' cè' rabunna jhân. Kan ngghi, kan? Dhâddhi, para rabu hadirin sè kaulâ hormatè, semoga kita doakan majelis ka'dinto dhâddhiyâ majelis manfaat ila yaumil qiyamah. Carana kadhi ponapa? Ngghi menghadiri apa? Jhâ' sampè' kaulâ ajunan 40 arè ta' apolong neng è majelis sè bhâghus karna bisa ngajhâlânin dhusa sè rajâ. Ngghi, dhâddhi mon abâ' jhârâng apolong bi' ulama, jhârâng apolong bi' kèyaè sampè' 40 arè para rabu hadirin, jhârâng adzikir, maka biyasa'anna dhâggi' pas lebur ngajhâlânin dhusa rajâ. Bahkan dhusa rajâ èangghep ta' rajâ, jhân. Èngghi. Ka'dinto mending, "Alaikum bimujalasatil ulama, fa innallaha yuhyil qalbal mayyita kama yuhyil arda bil ma'il matar." Abhârengnga bâ'ân bhâreng bi' orèng-orèng, bhâreng bi' para ulama, alongghu neng kanto kaulâ ajunan para rabu hadirin. Karna mon orèng sampè' para rabu hadirin ta' asareng sareng para ulama, para rabu hadirin, maka atèna bhâkal matè. San la matè para rabu hadirin, tadâ' partolonganna, Pa'. Èngghi, Allah adhâbu, "Palèng èkacermettè bi' Engko' orèng sè atèna al-qalbul qasi, atè sè kerras." Nè' sakonè' ngam-ngaranya, nè' sakonè' ngambul. Kompoyya la nyala sakonè' èbhântèngngaghi. Lha, nèka dhâ-tandhâna al-qalbul qasi. Sedangkan dhâbuna Kè Sufyan, orèng rè can atèna, bânnè can mowana. Atèna ka'dinto tergantung bung-sambunganna, tergantung essèna. Sè palèng penting essèna, Bu. Kaulâ pelka', mon bâdâ essèna bisa ta' pelka', mon tadâ' essèna arapa? Bhender? Kok bisa ta' pelka', apa? Iyâ, jhâ' la tadâ' aèng. Bhender? Dhâddhi kaulâ ajunan ka'dinto paghi', bânnè saporana ghi' tèghâl ka skincare cè' larang, adâ' è kakan ola' pagghun. Èngghi? Sè èbâli pagghun rohani dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan rohani ka'dinto bâdâ eppa'an. Eppa'an sèra? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ èparèngana lebur terros asholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Saèngghâna ketika abâ' ampon sèdhâ'â, pas èdhâtengngè, Pak. Nah, nèka parlona. Ngghi. Orèng ka'dinto mon pon sèdhâ'â bâdâ 70.000 iblis untuk menguji kaulâ ajunan sopajâ kalowar dâri aghâmana Allah. Sampè' èpapelka' sara, yâ. Neng keteranganna kitab ka'dinto. Jhâ' sangkèngnga, ketika sakaratul maut ka'dinto, jhâ' sangkèng dhâbuna para ulama, jhâ' sangkèng aèng sè bâdâ è tasè', èngghi, aèng sè bâdâ è tasè', pas ètotta'aghi ka colo'na orèng sè sobung omorra ka'dinto, pagghun ghi' pagghun cè' pelka'. Neng è nèka, pas Iblis ngoca', "Mara, bâ'en kor kalowar dâri aghâma Islam." Yâ, èberri'na aèng bi' ko' sè cellep bâgi ka bâ'en. Malè bâ'en ta' pelka'. Nèka sè kobâtèr. Ghi? Nèka sè kobâtèr. Panjhennengngan bâ'-abâ'ân bhâi kadhâng pasa'an dâri ghu-lagghu sampè' maghrib bânnya' sè locot ghân dhuhur. Kan èngghi? Padahal nèka jhât bi' Pangèran jhât èuji teppa' nèka. Mèlana, mon orèng lebur maca sholawat, para rabu hadirin, dhâggi' sholawat sè bhâkal abimbingnga orèng ka'dinto untuk mengucapkan la ilaha illallah. Mon la orèng la ngoca' la ilaha illallah, dakhalal jannah. Torè abhâreng ngoca' la ilaha illallah. Karna orèng maca la ilaha illallah, 40.000 dhusa rajâna ka'dinto èhapus. Èngghi, ngèrèng. La ilaha illallah. Ollè. La ilaha illallah. Ollè. La ilaha illallah. Nah, enga' ka matè, Pak, mon nga' arè, Pak. Ndhâr, Den. Èlana bâ' mon topan jhâjhâ, ko. Ompong ghi' ta' èpajhâjhâ bi' Pangèran, parappa'na jhâjhâna abâ' ka'dinto palebur ka orèng. Bhender. Mon topan jhâjhâna para rabu hadirin cè' cerrè'en. Bhender, Pak, neraka rè, tao jhâ' adâ'. Bâdâ orèng lalèna ma' ta' ngennalè, dè. Kan pernah, kan, bâdâ sahabat Nabi Muhammad ka'dinto. Nabi Muhammad pernah adhâbu, "Wajabat, wajabat." Sè Sayyidina Umar, "Wajabat, wajabat apa?" can Kanjeng Nabi. Ètanya'aghi sareng Sayyidina Umar, "Wajabat kadhi ponapa, Kanjeng Nabi?" "Wajabat mon orèng sè teppa'na matè nyaksè'è orèng rè bhâghus, wajabat maso' sowarghâ. Kèng mon teppa'na orèng matè ro wajabat, wajabat, kèng abhânta jhubâ', iyâ wajib ka naraka, jhi." Èngghi? Dhâddhi kaulâ ajunan jhâ' ghun pèra' ibâdâ malolo. Islam nèka bânnè ghun pèra' ibâdâ ka Pangèran, tapè ka tatangghâ sè mapana, ka lakè sè pèlaka, rèng binè' ka lakèna kodhu terro oca', sè lakè' kodhu bertanggung jawab, sè santrè ta'at ka ghuruna, ghuru open ka morèdda. Ka'dinto para rabu hadirin. Èngghi? Dhâddhi kaulâ ajunan jhâ' ghun pèra' ngandellaghi ibâdâ lèma bâkto, powasa napa'an, tapè andellaghi jhughân abâ' mon andi' rejekkè bisa nolongè orèng, tolongè orèng ka'dinto semampuna. Saka'dinto dhâri abdhina, sala lopodhâ nyo'on ma'af sè rajâ-rajâèpon. Ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.